Үтүө күнүнэн! Мин аатым Туйаара уонна бүгүн мин салгыы дьиэбэр, дьиэ кэргэммэр баар сахалыы маллар тустарынан салгыы кэпсиибин. Дьэ эрэ доҕоттоор, мин бүгүн эһиэхэ музыкальнай тэрил туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Сахаларга олус элбэх музыкальнай тэриллэр суохтар, ол да буоллар бу хомус туох баар музыканы барытын, туох баар саха киһитэ үөрэммит тыаһыгар ууһун барытын хомуйан, ону тэҥэ өссө куйаарга тиийэ хатыламмат тыаһы барытын бэйэтигэр хомуйбут буолан хомус киһини кырдьык көтүтэр инструмент диэхпин баҕарабын сөп. Бу саха киһитин кытта билистэххинэн дуу, эбэтэр саха сирин туһунан видеолары көрдөххүнэн даҕаны куруук уонна мин видеоларбар эмиэ хомус тыаһа баар буолар. Ол иһин буола бу хомус туһунан кэпсиибин. Бүгүн буолаанан хааманык ис-иһигэр барытыр тугун барытын ырытыахпын баҕарбаппын. Кыратык бу миэхэ баарын эрэ туһунан кэпсиэм уонна тугу билэрбин. Онтон кэлин син биир буола бу хомус туһунан өссө үчүгэй барытын сааһылаан туох баар информацияны хомуйан бараммын билсиһиннэриэҕим. Сыһыаммын кэпсиэхпин баҕарабын хомуһу кытта. Хомус тыаһын билбэтим, хаһан бастаан истибитим эбитэ буоллар, оҕо сылдьан буолуохтаах. Ол эрэн буола бу алыптаах дорҕоонноро хомоой хомус испэр, сүрэхпэр, куппар-сүрбэр киирэн миигин сүрдээҕэ диэн күүскэ абылаабыта. Уонна хомуска оҕо ааспыттан тардыһар этим, онньуохпун наһаа баҕарар этим уонна өр да өр бэйэбэр учуутал көрдөммүтүм уонна 14 саастаахпар Федора Гоголева диэн сахалартан бастакы виртуоз хомусчут аатын ылбыт дьахтар көрсөммүн мин дьолбор диэбит курдук билсэммин көрсөммүн киниэхэ үөрэммитим уонна ол үөрэх билиҥҥи хылы бэйэбэр илдьэ сылдьабын уонна иллэҥ кэммэр оонньуубун. Урут өссө баҕа санаалаах этим бу хомуска оонньооммун профессиональнай музыка эйгэтигэр барарым дуу диэммин, ол эрэн бу кэлин хомус миэхэ Иһин биир олохпор киирэн баар буола сылдьар уонна салҕана сылдьар уонна миэхэ бүгүн туох хомустар ким хомустара баалларын көрдөрүөм уонна оонньуоҕум элбэхтик. Билэргэ курдук биһиги элбэхтик көһө айанныы сылдьар ыалбыт, ол иһин сорох малларбыт биһиэннэрэ сүтэн хаалбыттар. Хомойуох иһигин хомуспун көрдөрүөхпүн баҕарам. Бу хомуһум иһитэ туох улдьурхайтан оҥоһуллубута, хатыҥ улдьурхайыттан. Маны аҕам миэхэ 99 сыллаахха бэйэтэ кыһан, киэргэтэн оҥорон биэрбитэ уонна манна мин аатым сурулла сылдьар. Бу манна буоллаҕынан Амынньыкы Уус уолун хомуһа баар Владимир Гоголев киэнэ. Бу хомуска мин өр сылларга оонньообутум. Уонна тыаһын иһитиннэрэн көрүөхпүн баҕарабын. Ол эрэнэн мин эрдэттэн сэрэтиэхпин баҕарабын, бу наһаа үчүгэй тыастаах хомус, уонна мин хомустарбар тыыннаах тарга курдук сыһыаннаһабын, миэхэ кыратык кыыһыра өһөргөнө сылдьар быһыылаах, өр оонньооботун диэн. Ол да буоллар бу билигин биһиэхэ да кэпсэтэ билсэ сылдьабыт хаҥаттан. Ону чэстиэхэйиҥ. Бу маннык тыастаах уонна бэйэтэ да дьэрэкээн көстүүлээх олох судургу баҕайы бу тимир хомус эрээри син биир холобур тыаһын баайа баар. Сөп. Мин наһаа элбэх хомустаахпын буолбатах, ол да буоллар сылдьан эрэммин, били өр талабын бэйэбэр анаан хомуһу. Уонна оннук гынаммын хүрбэ биир сыллаахха саха сириттэн бараары сылдьаммын бу Тарабукин хомуһун атыласпытым. Анаан өрдөөр таламмын уонна билигин бу сүрүннээн оонньуур инструменым буола сылдьар. Маннык тыастаах. Уонна өссө бу коллекционнай хомустар диэххэ сөбө буолуо. Бу маннык икки талахтан оҥоһуллубут, бамбуктан оҥоһуллубут хомустардаахпын. Бу биирэ буоллаҕынан биир долларга Камбоджаҕа сылдьаммын атыыласпытым. Маннык оонньуулар. Бу маннык тыастаах уонна бу хубу диэн өйдөөппүн миэхэ бэлэхтээбиттэрэ Японияттан кэлбитэ этэ дуу, Индонезияттан дуу кэлбитэ. Көрөргүт курдук бу холус бэйэ-бэйэлэргэ майгынныыллар. Бу маннык хомус. Тыаһа маннык. Уонна өссө миэхэ урут Японияҕа олорор айдар хомустара баар этэ. Мас маннык тардан онньуугун быаннан олус дьикти инструмент этэ. Өр үөрэммитим ону охсорго ду тардарга диир эбитэ буолуо. Тоҕо диэ тардан оонньуур буоллаҕа дии. Уонна соторутааҕыта биир доҕорбор олус дьикти хомус тута сылдьарын, оонньуу сылдьарын көрөммүн дьиктиргээбитим, интэриэһиргээбитим уонна эһиэхэ анаан көрдөрөөрөбүн бу киниттэн уларыстым. Бу Ильдар диэн татаар ууһун хомуһа эбит. Эмиэ олох ураты тыастаах. Иһистиҥ эрэ. Бу маннык. Уонна сөхпүтүм диэн буоллаҕына кини магниттары туттар эбит сөп. Бу маннык инновационнай хомустар сүрдээҕин диэн бу кэлиҥҥи сылларга оҥоһуллар буоллар. Манна ылан чычааҕыгар кэтэрдэн кээһэҕин уонна дьэ истиҥ өрө. Олох тыаһа суонаан биэрэр уонна олох атын тыыннанар. Дьэрэ уонна өссө маннык икки магнита баар эмиэ маннык чуубаатык ылан сыһыаран кээһэҕин бу маннык. Уонна хомус туһунан кэпсээргэ дьиҥинэн элбэх буоллаҕа дии. Мин бу бэйэм хомуска сыһыаммын уонна кинини кытта сыһыаммытын эрэ бүгүн кэпсииргэ сананным. Оттон историяҕа киирдэххэ оннук маннык элбэх барыта бара турар. Ол онно олох киһи киинэ киинэннэн сериал уһулуон сөп хомус туһунан. Уонна миэхэ баһаалыста эмиэ үллэстиҥ хомустуун эһиэхэ да сыһыаннааххытый уонна буолан хатаан оонньуугут дуо диэн диэн. Мин үөрэнэн үлэм хаҕана тоҕуон сылларга 2000 сыллар хаҕылыныларыгар хомуска оонньуур наһаа муоднай буолбатах этэ. Хайдах эрэ дьон даҕаны били биир хаастаахтарым даҕаны хомуска ким хатаан оонньообут үһүнүй диэбит курдук күллээх баҕайы диэбит курдук хата маннык Һэмээн сыһыаннаһаллар этэ. Онон буоллаҕына биирдии сөбүлүүр хомустуурбун уонна астына-астына хомустуур этим. Уонна эмиэ бэйэм курдук ис-истэриттэн иэгэн-куойан бу хомуска тардыһар дьоннор кытта баар буоламмын бэйэм сүрдээҕин дьоллоохтук сананар этим. Сыанаҕа тахсан хомустуурбун уонна саамай биллэн туран киһи артыыс быһыытынан киһини угуттуур Дьоннор буоллаанын омуктар буолааччылар сөп. Холобура, кэлии ыалдьыт омуктар дуу, атын омуктар дуу куруук хомус тыаһын иһиттэхтэринэ олох туохтара барыта тоҕо барар быһыылаах аты наһаа эмоциялаахтык куруук үөрэн-көтөн уонна наһаа истиҥник бэйэлэрин ис туруктарын кэпсээччилэр. Мин онтон наһаа үөрээччибин уонна бу Саныыр этим, бу хомуска оонньуубун, хаһан эмит миэхэ бу туох эрэ Этэллэр батта хаһан эрэ били оҕо сылдьан дьарыктаммытыҥ туора көмөлөһүү, туора инникигэр иһин биир наада буолуо дииллэр этэ диэн мин буоллаанан кэлин наһаа хайбат буолбутум. Оттон онньугун онньугун диэбит курдук. Хомусчуттар элбэхтэр уонна дьэ ириҥ араас музыкалаах, тыастаах-уустаах, дьэ дьиҥнээхтик оннук шоу курдук оҥорон таһааран оонньуур дьоннор элбэхтэр. Үлүһүн буоллаана хомуска оонньоотоххунан дьоннору хата эрэ наһаа сөхтөрбөх курдук буолан хаалдым. Сөп, оонньуур эбиккин, окей диэх курдук буолааччы. Онтон кэлин улаатан, сааһыран иһэн бу хомуска оонньуурбуттан бэйэм өссө күүскэ астынар буолбутум. Онтон бу Хас сыл буолла? 5-6 сыл, ой, 6 сыл буолбут эбит да. 6-7 сыл буолбутугар йоганан дьарыктанан саҕалаабытым. Олох ис-иһиттэн буоллаҕына бэйэммин эмиэ астынаммын уонна санаабытым. Бу йога уонна хомус дьүөрэлэһиитэ сүрдээҕин чугас эбит уонна барсар эбит дии санаабытым. Тоҕо диэтэххинэ, били йогалыы таҥын, шавасаналыы сылдьаҥҥын барыта хайда эрэ бу туохха барытыгар үчүгэйгэ сырдыкка тардыһарыҥ уонна бу эн шавасана ылыттаххына эйиэхэ барыта иҥэр курдук этэ. Ону биһи холобур бу санаатахпына хомуска оонньуурбутугар дьарыктаныахпытын иннэ буллаана Федора Семеновна биһитини били куруук турка киллэрээччи эмиэ кэлээччи Олоруҥ ытыҥ хайдах баар гыныҥ уонна истиҥ диэччи. Уонна бэйэтэ хомуска оонньооччу, ол кэнниттэн биһи буоллаҕына били бу музыкаҕа уйдараммыт хөп турукка киирээччибит. Оҕолор буоллахпыт иһин биир миниктиэхпитин иһин баарарбыт буолуо, ол иһин була аралдьыйарбыт элбэх этэ. Ону үчүгэй баҕайы түргэн хомунан ханаабытын барытын түмэн бараммыт үөрэнэн хаҕалааччыбыт сөп. Ол иһин буоллаҕына бу туруктары мин йогаҕа киллэрэммин 20 сыллаахха бэйэм медитациялыырга анаан альбом уһулбутум. Онтукабыттан мин наһаа астынабын уонна кэлин бу йоганы ыыта сылдьаммын, үөрэтэ сылдьаммын буолаанан дьоннорго куруук тыыннаахтыы музыканан толороммун шавасанаҕа ыытааччыбын сөп. Бу буоллаҕынан туспа бэйэтэ эмиэ методика буолбута. Бу кэлиҥҥи сылларга эмиэ хомуһунан медитация диэн эбэтэр ол турукка киирии туһунан буоллаҕынан элбэхтик кэпсэтэллэр, дьоннор медитация киэһэлэрин тэрийэллэр. Уонна бу мин холобурбар хомус уонна йога миигин олох атын эйгэҕэ аҕалла. Уонна билигин ийэм куойан ол өттүтүгэр хайда дьарыктана сылдьабын. Уонна бу ол туһунан кэпсиэхпин баҕарбытым. Тоҕо диэтэххинэ бу хомуска оонньуу сылдьаҥҥын эн кырдьык олох көтө аалаҕын. Наһаа үчүгэй буолааччы. Аны бу олороммун санаан кэллим йога диэбиккэ дылы бу Астанаҕа олорор эрдэхпитинэн миэхэ буоллаанан араас дьахталлар, кыргыттар, араас омуктар йогаҕа дьарыктана кэлээччилэр. Онно ол бу хомуска оонньооччубун. Үрдээн сөҕөллөр этэ. Ону биирдэ биир кыыс наһаа интэриэһинэйдик эппитэ. Ой, ыксаан хаалбыта иһин уонна эппитэ мин тугу эрэ били туох хайаабыт курдук наркотиктаан баран били кайфтаабыт курдук көрөн хааллым диэбитэ уонна онтукатыттан наан ырдык күлэн тоҕо барбыта уонна ой ой хайда эрэ дьикти баа дии наһаа диэн ону били дьоннор өйдөөбөттөр сороҕор били эттэрэ били барыта босхо баран хаалар быһыылаах уонна сороҕор аһара били аһыллан иһиттэхтэринэн хомуска туора көстүүлэр баар буолааччылар ээ. Оннооҕор бу мин бэйэм даҕаны оонньуурбар били туора көстөөччү куруук сөп. Ол иһин былаанан киһи онтон куттаныахтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур, ол оннук турукка да тиийэр сорох дьоннорго ыарахан буолааччы. Киһи бүтүннүү туох баар Санаатын ыраастаан эбитэ дуу, кырдьык били сүрэҕинэн, ис дууһатынан, кутунан-сүрүнэн бүтүннүү маннык бэринэн иһиттэҕинэ оннук буолуон сөбө буолуо. Ол наһаа дьикти турук баар буолар ээ. Мин биирдэ ол учууталым Федора Семеновна оонньообутугар биир көстүүнү көрбүтүм. Арай наһаа үчүгэйдик оонньоон аҕалаат, мин ыытабын, онно истэ уонна Арай өлөн хаалбыппын. Ону буоллаҕынан хаһан эрэ былыр-былыр-былыр диэбит курдук. Ону буоллаҕынан ол аҕыйах үс иин, икки иин мүнүүтэ иһигэр барыта маннык киинэ курдук көстөн ааһар. Арай өлөн хаалбыппын, ону миигин буоллаҕынан көмөллөр, били таҥыннаран бараннар ииҥҥэ сытыараллар, онно ииҥҥэ сытыаралларыгар буоллаҕынан биир дьахтар кэлэн ытыыр, ону мин үөһэ халлааны көрөн баһытар буоллаҕым дии, онно мас лабааларын кыратык көстөллөр, ону күн-дьыл эргийэр, күн тахсар, ый тахсар, ону дьахтар ытыыр, оттон сүтэн хаалар, ону маннык түргэн баһытык барыта баран иһэр, ый тахсар, хаар түһэр, ардах түһэр, онтон күн эмиэ баар, оннук уларыйан иһэр, уларыйан иһэр, мин буоллам оннук химилиэм олох баран биир сири көрөн баһытар курдукпун, киинэ курдук, онтон эмискэ баҕайы ыраахтан маннык дьон хаҥата кэлэр иһиллэр. Дьон эрэ бутах ырыа-тойук иһиллэр уонна оһуохайдыыллара, оһуохай тыла. Ону мин ытабын, ата өлбөт тылаам дии, ытабын уонна эбэт тэбис-тэҥмин үҥкүүлэһэн барабын ол онно оһуохайга астыкка Уонна ону үөһэ көтөн тахсабын, арай көрбүтүм онно дьоннор ыһыахтыы сылдьаллар. Уонна оһуохайдыыллар. Онно тэбис-тэҥҥэ кинилэри кытта оһуохайдыыбын, оһуохайдыыбын уонна тэби көтөн, көтөн бараммын маннык наһаа үчүгэйдик оонньоон бүппүтүгэр уһуктан кэлбит. Наһаа дьикти көстүү этэ. Хата эрэ били олох фантастика курдук гынан биһиэхэ сахаларга бу маннык кэпсээтэххинэ биһи бары өйдүүбүт бу туох туһунан кэпсиирбитин һэ. Бу мин буоллаан маны сөбүлүүн нууччалыы озвучкалыам диэбиһим буоллаана бу быһаарабын ону. Ону тэҥэ хороҕор хомуска оонньуулордохпунан маннык биирдэ дьүөгэбин кытта оонньуулордохпутуна маннык охсоордохпутуна эрэ айахпытыттан маннык буоллаанан кыталыктар көтөн тахсыбыттара уонна хос ортото буоллаана маннык кынаттарынан буоллаана наһаа үчүгэй үҥкүүлээбиттэрэ уонна буолла туох курдук AI игин туттан холобур ону оҥорон көрүөххэ этэ буоллаҕа дии ону сүтэн хаалбыттара наһаа сүдү буруо курдук эбитэ дуу күн уота да били күн уота да буотах били ый уотун курдук маннык буоллаҕына үчүгэй хараҥаҕа сүтэн хаалбыттара ол оннук бу хомуска оонньуулордоххо оннук көстүүлэр бааллар уонна бу хомуска оонньоон астынан бараҥҥын төттөрүтүн энтиллэн кэлэр курдуккун сөп. Олох наһаа элбэх күүс кэлэр, наһаа элбэх олус туора бардын кыайыаҕым диэн уонна били положительная энергетика диэн эбитэ буолуо һэ. Ол иһин буоллаҕына бу хомуска оонньуурбуттан мин наһаа астынабын уонна олох бэйэм ис-испиттэн сырдаан барабын ханаабар. Оннук ол бу хомуска оонньуурбун уонна өссө хайаан да оҕолорбор аныыбын. Хас биирдии боотурбар кыра хаастарыттан сыталларыгар улаатан истэҕинэ хас биирдии хардыыларыгар куруук биирдэ эмит олороммун хомустуубун. Ону оҕолорум сүрдээҕин сэҥээрэн истэллэр, интириэһиргииллэр аҕай, бу тугуй диэннэр уонна хомуска оонньуу эмиэ үөрэниэхтэрин баҕараллар. Улахан уолум эмиэ үөрэнэ сылдьыбыта, дьарыктаммыта. Учууталларга мин кинини ыйыппытым бэйэм кыратык үөрэтэ түһэн бараммын, онтон билигин эмиэ уолаттарым буоллаҕынан тардыһаллар хомуска. Ону мин Өссө тохтото сылдьабын, тииспит игин үһүтэ үчүгэйдик үүнэ илик диэн, туора-маары маннык эриллэн-буруллан үүнэн иһэллэр, ол иһин тохтото сылдьабын. Ол эрэн кэлин эмиэ кинилэри кытта дьарыктаныаҕым, өйдөрүн-төйдөрүн туппуттарын кэннэ диэн. Дьиҥинэн, хомуһуска киһи хаһан баҕар үөрэниэн сөп. Манна баҕа эрэ баар буолуохтаах, кыра да оҕо буоллун, улахан да киһи буоллун, ол эрэн бу мин оҕолорбор бэйэм быһаарыбынан буллаҕына арычча өйдөрүн туппуттарын кэннэ оонньуохпут диэн уонна өссө баҕа санаалаахпын баҕардар хаһан эмит ансамбль тэрийиэхпит диэн оҕолорбун кытта оннук били бары туран хомустуохпут диэн бу харахпар көстөр уонна да кэлин ону ситиһиэҕим хайаан даҕаны. Мин хомуска оонньуурбар бэйэм туох диэххэ сөбүй быраабылалардаахпын дуу диэн да һэ. Мин олох сүрэҕим ыалдьар ким эбит хомуһун ылан ыһыктан кээстээн иһиргэ түһэрээ истэҕинэ эйигин били тыла тыаһыырыттан олох этим тардар онно мин сөбүлээппин үһүн буола хомустарбын олох бэйэбин кытта эппэр олох чугас сылдьа уура сылдьабын онно сүрдээн харыстыыбын уонна. Өссө биир быраабылам диэн хомуспун куруук илдьэ сылдьабын. Айаҥҥа барарбар айыммар буоллаҕына бу миэхэ бэйэтэ эмиэ харысхал курдук буолар. Хаҥ айан иһиргэ кэллэм били араас гостиницаларга, квартираларга хонор буоллаҕын дии бастакынан хороҕор били бэйэн талбаккынан буолбаккынан хайдах баарынан. Ол онно киирэрбэр куруук хомустаах кэлэбин, хомуспун уурабын аттыгар, ыттыгым анныгар уонна бэйэбин курдук били туора харысхаллаах курдук бэйэбэр эрэллээх сылдьабын сөп. Уонна хомуска өссө сыһыаным диэн кэпсэтэбин. Эппаарыйан эппитим курдук хомуһу тыыннаах тэрил дии саныыбын. Кини бэйэтэ характердаах, бэйэтэ эмиэ дьоһороҕор хомоҕойуон сөп, өһүргэнэн Ол иһин мин кинилэри кытта куруук бэйэлэрин кытта кэпсэтэбин уонна бу диэн эттэххэ атын дьон хомуһугар били тардыаласпаппын сөп уонна бэйэм хомуспун эмиэ кимиэхэ эрэ уларсарбын биэрэбин наһаа сөбүлээбэппин тыын уларыйан хаалыа дии саныыбын оннук эмиэ баар ол гынан бүгүн ото хомус уларыстым үчүгэйдик дии саныыбын билигин Үчүгэй энергиябынан үлэһинним дии саныаҕым. Наһаа оннук. Ол иһин бу холобур профессионально даҕаны оонньуур хомусчуттар бэйэлэрин хомустарын кырдьык мээнэ уларсалларын иһин сөбүлээбэттэр. Бэйэбитигэр илдьэ сылдьарбытын сөбүлүүбүт, ордоробут. Ол онно кыратык быраабыла баар. Уонна бу хомус олус Кып-кырачаан буоллаа дии, билигин маннык сиэппитигэр уктубут даҕаны ханна баҕар илдьэ сылдьаммыт оонньуохпутун сөп. Мин холобур концертарга ийэм сылдьаммын кыттааччыбын, уулусса сылдьан оонньооччубут диэбит курдук айаҥҥа ону күлэбин хаһан эбит туох эмит буоллаҕынан били улахан куоракка тиийэн баран били музыканнар бааллар дьиэтигэр оонньууллар, гитараҕа ыллыыллар мин онно тураммын эмиэ бүтүн хомустаан көрбүт киһи дии саныыбын. Хомус туһунан өссө маннык элбэх баҕайы научнай үлэлэр бааллар сөп. Ону барытын буоллаҕынан бүгүн кэпсээппин, олор сүрүннэрин диэбит курдук. Бу кырдьык оннук баар этэ сөп. Холобура, били кэпсииллэр батта рис туһунан да эбэтэр уу туһунан холобур икки иһиккэ рис уураҕын, уонна биир риһигэр үчүгэй эрэ хаҥараҕын, үчүгэй үчүгэй эрэ кэпсиигин, таптыыгын, уонна үчүгэй сыһыаҥҥын көрдөрөҕүн, онтон биир ириискэ куһаҕаны эрэ хаҥараҕын, куһаҕаны, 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 куһаҕаны диэбит курдук. Оччоҕо буоллаҕынан били үчүгэй тыллары үчүгэй истибит туох рис били үчүгэйдик өр турар диэбит курдук. Онтон куһаҕаны хаҥарбыт дэлби били түүнүгүрэн, эргэрэн, куһаҕан буолан маннык буортуйан хаалар сөп. Ол курдук хомуска буоллаҕына били энергетиката наһаа күүстээх буоллаҕа дии уонна өссө мин итэҕэрэйбинэн оонньуур киһи энергията эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Онно буоллаҕынан үчүгэй киһи үчүгэй санаан, үчүгэй турукка киирэн оонньоотоҕунан ол кини энергията эһиэхэ тиийэн били бүтүннүү эмиэ барытын тупсаран кээһэр буоллаҕа дии. Ону холобура маннык диэн баар этэ кэпсииллэрэ Петр Готоев диэн буоллаҕынан үрдээн улахан биллиилээх эмиэ сахалартан биллибит-көстүбүт хомусчут баар этэ. Ону мин истэн хааллаҕым диэн оҕо сылдьаммын үөрэнэ сылдьаммын диэбит курдук кини хомуска оонньоотоҕунан дьахталлар сүрдээҕин диэн били Били кини буоллаҕынан наһаа күүстээх эркиһин энергетикалаах үһү, ол иһин буоллаҕына олох дьахталлар наһаа ис-иһиттэн астыналлар үһү. You know what I mean диэбит курдук. Оннук диэн кэпсээччилэр. Онтон биирдэ буоллаҕына өссө туохха сылдьыбыппыт концертка буолбатах бырааһынньыкка онно биир эмиэ биллэр хомусчут кыыс кэлэн оонньообута. Ону ол оонньообутугар буоллаҕынан наһаа туохтук оонньообута. Улахан артыыс буоллаҕа дии. Мин кини туһунан туох да диэбиппин, онон кини оонньообутугар блин наһаа сексуальнай вибрациялаах этэ. Олох прям иститэ оонньуу туран олох хамыннык хамсыы-хамсыы уонна мелодията, музыката уонна били тыас таһаарара олох атын баҕайы этэ. Онтукатын буоллаҕына ону истэ-истэн олороннор кэргэним этэ итин ишини көрдөөн оонньуурда. Ото хас биирдии буоллаҕына били ырыаҕа даҕаны, ырыаһыттарга даҕаны баар буоллаҕа дии, били туох эрэ маннык вибрация ыытар буоллаҕа дии. Эн бу артыыс да киһи быһыытынан эбэтэр буоллаҕына били публикаҕа тахсан бэйэҥ энергияҕын биэрэр буоллаҕын дии уонна ол энергияны өссө хомуйаҕын били ылаҥҥын сөп. Ол иһин буоллаҕына бу хайдах киһи оонньуура, хайдах киһи туруктааҕа бу хомуска ордук аһыллар дии саныыбын сөп. Ол иһин буоллаҕына ити бэйэм хомус тыаһын истэрбэр, ким оонньуурун истэрбэр сүрдээҕин диэн били таламмын истэбин сөп. Хайдах энергияны мин бэйэбэр ылыахпын баҕарарбыттан, иҥэриэхпин баҕарарбыттан сөп. То баар ол мин эрэ оннук буолаанан көрүүлээҕим эбитэ дуу, мин атын дьоннору кытта бу туһунан кэпсэппэтэх эбиппин ону баара. Ол иһин бу эмиэ киһи көрөн, талан, толкуйдаан ылыныахтаах эбит диэн саныыбын. Уонна өссө маннык диэн бу холобура бу йоганан дьарыктана сылдьаммын медитациялары ыытарбар туох дии санаабытым. Бу йоганан үксэ буоллаҕына кэлиҥҥи сылларга уонна буоллаҕына хайдах эрэ йога аһара дьахтар эрэ дьарыга курдук буолан хаалла дии. Дьиҥинэн оннук буолбатах буоллаҕа дии. Историяны көрдөххө йоганан эр дьоннор дьарыктаналлар этэ урут уруккаттан уонна эр дьоннорго анаммыт этэ. Бу былыргы искусство буоллаҕа дии йоганы искусство. Онтон буоллаҕына бу холобура йоганы ыытабын уонна эмиэ хомустубун уонна барыта маннык дьахтар энергията буолан хаалар сөп. Ол иһин буоллаҕына бу санаатахпынан бу ханнык баҕар бу айылҕа күүстэрэ энергията тэҥ буоларын гына били баланс уонна гармония баар буоларыгар буоллаҕынан эр киһи эмиэ баар буолуохтаах. Холобура буоллаҕынан дьиҥинэн мин идеальнай туохпунан көрдөхпүнэ, холобур йоганы эр киһи ыытар, онтон музыкатын буоллаҕына холобур дьахтар оҥордоҕунан дуу, хайдах дуу очоҕо буоллаҕынан били өссө күүстээх энергияны ылаҕын диэҥҥэ Ол иһин буоллаҕына бу хомуска оонньууларгар даҕаны, концертка даҕаны ханна эрэ буоллаҕына били дьахтар уонна эр киһи тэҥ буолуохтаах дии саныыбын. Оччоҕо биһиги истээччилэр даҕаны били тэҥ энергияланабыт, баланстанабыт диэбит курдук били аһара ханна даҕаны хамсаан баран хаалбакка. Уонна бу кэпсии олороммун санаатахпына хомус буоллаҕынан син биир улахан наһаа күүстээх энергия уонна итинник айылҕаны кытта били тэҥнэһиэхтээх. Били айылҕа диэн били природа диэн бу от-мас эрэ диэн буолбакка, бу дьахтар уонна эр киһи били энергиятын этэбин, айылҕатын этэбин. Бу маннык тэбистэн буолуохтаах диэн маннык. Итинник бу хатаалар киирэллэр уонна өссө хомуска маннык диэн өссө көрүүлээхпин. Бу барыта бүгүн мин кэпсиирим буоллаҕына бэйэм туспа санаам буолар буолла анализтааһын диэбит курдук бу бэйэм олоҕу анааран көрүү сөп ол иһин буолла олох оннук үһү диэн ылынымаҥ эһи бэйэҕит эмиэ санааҕытын үөрэтиҥ уонна буола туох эрэ түмүккэ кэлиэххитин сөп буоллаҕа дии. Холобура бу хомуска Буоллаҕынан оонньуулларыгар үксэ били өссө ойууттар уонна удаҕаттар тутталлар этэ буоллаҕа дии үксэ уонна биһи билэрбит курдук буоллаҕынан удаҕаннар ордук күүстээхтэр диэн баар дибит өйдөбүл уонна оннуга да буолуо дии саныыбын уонна били холобура эмтииллэригэр дуу, били үөһээ аллараа дойдуга көтөргө дуу, бу кырдьык эппитим дии, көстүүлэр баар буолаллар диэн. Хомуска ол онно буоллаҕынан бу кэлиигэ барыыга да, удаҕаннарга ол иһин буола бу наһаа күүстээх буолла. Эмиэ инструмент курдук буолла, дүҥүр курдук буолла. Эмиэ инструмент сөп, ол иһин буоллаҕынан манна эмиэ киһи сөптөөхтүк туттуохтаах дии саныыбын. Аһара буоллаҕына били хомус эйгэтигэр Баҕар миэхэ оннук эбитэ буолуо. Аһара маннык хомус эйгэтигэр барбатаҕым. Иһин биир буоллаҕына маннык хайдах эрэ сэрэхтээхтик сыһыаннаһабын сөп. Ону наһаа күүстээх энергиялаах, ол иһин буоллаҕына били Киһи кыра-кыралаан бэйэтигэр ыларын ыла-ыла сылдьыахтаах диэн. Бүгүн буолланан хомуска оонньооһуҥҥа иһин биир буоллаанан сэрэхтээхтик сыһыанабын. Миэхэ холобур ол оннук сөп. Иһин били оонньоотохпуна оонньоон бара туруохпун сөп, олох буоллаанан күүскэ ыллаттарыахпын сөп, онтукабын буоллаанан холобур туттунабын. Били бэйэм ис туругум тардыстаҕынан эрэ били уламмын оонньуурбун. Ол эрэн бу йогаҕа эҥин били туох курдук инструмент эрэ курдук тутуннахпынан миэхэ олох атын эмиэ энергетиканы биэрэр сөп. Ол иһин бүгүн былаана наһаа туох курдук буолан хаалла да били эзотерика өттүтүгэр баран хаалбыт курдукпун. Ол гынан баран миин сахалар өйдүүргүт буолуо. Биһиэхэ сахалар итинник буоллаҕынан бу айылҕаны кытта аһара чугас буоламмыт алтыһыыбыт күүстээх буолан, тардыһыыбыт күүстээх буолан бу манныгы биһи бу энергетика иһин туһунан элбэҕи билэбит уонна үрдээҕин ылынабыт быһыылаах диэбит да. Ол оннук кэпсэтии санаа бөҕөтүн эттим быһыылаах. Ону эмиэ баҕаласта үллэстэн иһиҥ, кэпсэтэн иһиэххэйиҥ бу теманы. Уонна түмүккэ мин эһиэхэ анаан бэйэм тута оонньуубун аныахпын баҕарабын, ол эбэтэр импровизациябын. Бу хомуһу истэр буоллаххытынан эмиэ бэйэтэ туспа быраабылалардаах буолар. Бэйэ-бэйэҕитин били киирэр энергияны тан Маннык саптымаҥ диэн һэ төлөһүт илиигитин атаххытын туора уурумаҥ, ытыскытын аһыҥ маннык сирэйинэн сытыарыҥ уонна хараххытын имэҥҥит дуу, ытаҥҥыт дуу, олороҥҥут дуу, бэйэҕит тигэр буланан удобнай миэстэни булан бараҥҥыт истиҥ диэн ыҥырыахпын баарабын уонна хайаан даҕаны баһаалыста миэхэ лайкта, комментарийда уонна хааллараарыҥ бу видеоны сөбүлээбит буоллаххытынан уонна хайаан да суруйтарыҥ. Дьэ, истиэхэй.